Маршалла ду шуьга, цӀена болу нохчий. Дийца лууш а ма вацара со, делахь ца дийцича ца волу со. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маракхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маракхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марабетта балар иза динан дуьхьал догӀуш ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маракхетар, я ши чой вовшийн марабетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Оха стаг хӀун боху хьуна аьлча, шен шича шена маракхаьчча, шен хачи чохь цхьаъ меттах йолу боху, кху ма-дарра аьлча. ХӀокхунна дас-нанас а кхунга нохчалла ца дийцина. Вайн тахана тӀехӀоьттина долу хьал муха ду хьуна аьлча, нохчалла дицдина массара а. Шаверг а сураш Ӏамош, бусалба дин Ӏамош, Магомед цӀе туьйхкуш шайн берашна, даккхий накхош долу зударий шайна ялсамани чуьра бан гӀерташ арабевлла бу. Нохчалла дицдина массара а. Массара а аьлча, нийса хир дац, и диц даза а нах бу, царах цхьаъ со ву. Цундела хӀокхунна дас-нанас а кхунна тайпа ду, кху мукъа кхунга и дийцина ца хилча, и ца дийцича ца волу со. Кхунга иштта хӀара санна нохчалла ца йоьшуш болу нах. Шен шичана, шен гергара зудчунна и саг маракхеташ вацахь, оцу стага дӀагойтуш ду шен кийрахь а, шен хачи чохь а цхьаъ меттах дуьйлий, оцу зудчунна маракхаьчча. Иза гӀамарш юккъера ворхӀалгӀачу векера Мухьаммад бохуш цхьа шен хьалхарна дола ца далуш, марехь болу зудариш шайна карабехкаш, царна тӀехула бовла магадеш, даимна а зударш царний ловш, цхьа шен хьалхарна дола ца далуш хилла сага кхетаман тӀаьхьа бешаш нах бохуш. ХӀокхара шайца дуста нохчалла. Делахь вай кхузахь гойтур ду нохчаллана, бусалба динана вовше бӀостанал хилар масал. Цхьанна агӀор цхьаьна догӀуш хӀума дац бусалба дин а, нохчалла. ХӀара ХьаьжцӀа олуш меттиг ю. Бусалба стага шен дахарехь аьтту балахь цӀа вахана ваха везачу Ӏарбойн языческий Ӏаьржа тӀулган тӀе оба ала муьтӀахь хилар Ӏарбошна, церан низамана къурд аьлла хилар билгалдоккхуш. Шуна ма-гарра, кхузахь зударий а, тегарий а шаверг а чучу гӀоьртина тӀетхьекхалуш, вовше теӀа беш, къаьхьа де ду кхузахь дерг. Шорта дуьненан хаамашкахь а масалш ду кхузахь зударий хьийзабина хилар, изнасиловать бина хилар. ХӀара хаза хӀума ду, цӀена хӀума ду, хӀокху меттехь маракхета мегаш ду. 3-4 эзар адам хӀора шарахь вовше тӀетеӀийна, байа а бойуш. ХӀара цӀена хӀума ду, Дала дукха дезаш хӀума ду боху хӀокху наха. Вай маракхетар сийлахь цӀеначу дагца, шен гергарло чӀагӀдеш шен шичанна маракхетар иза боьха хӀума ду боху вайга хӀокху наха. Юха хӀокху наха шаьш нохчий ду боху вайга. Нохчалла кӀайчу нехан кхетам бу, бусалба дин гӀамарш юкъахь Ӏийна, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх хӀумма а доцуш хилла. Эцу тӀехь буьйлуш болу караванаш тӀехь болу нахана тӀелеташ, шайна карайогӀург йоккхуш, Ӏуттуш, моллуш, шайн сакъоьруш лелла нехан хӀума ду и. Нохчи кӀант, нохчи къонах мила ву? Пхийтта ваьлча шен гӀодаюкъ йоьхкуш верг ву иза. И хӀун бохург ду? Шен хьалхарна дола далуш кӀант ву иза. Зударий буьйцуш ца хуьлу, зударшца шен дерг юккъехь дерг дуьйцуш ца хуьлу и нахана юкъахь. Осал лоруш ду иза. Оцу нохчийн юкъайихкинчу кӀентан шича хуьлу и, маьхча хуьлу и, лулахо хуьлу и. Маракхаьччул тӀаьхьа оцу юьртахь бехаш болу нахана, оцу махкахошна хууш, оцу стагана и зуда мегаш хуьлуш яц, и маракхаьттехь цунна йиша ю бохург ду иза. Хьо сан ваша ву бохург ду иза. Маракхаьччул тӀаьхьа цхьанна агӀо и яло йиш йолуш вац и кхин. Делахь а хӀокху нехан кхетам кхин кхетам бу. Шуна дезар ма дац и дийцича, амма шайн дин Ӏамош делахьара хуур дара ас бохург хӀун ду. ХӀара нах шайн хачи чохь долчунна дола ца далуш хилла волу сагах пайхамар вина цунна тӀаьхьабезаш нах бу, цундела кхаьрга а ца дало шайн хьалхарна дола. Амма хӀокхара хӀун дан деза? Шаьш а нохчаллах хаьдда балахь, хӀара тхан мотт Ӏадбита беза. Тхан варадайш йитина йолу сийлахь цӀе Ӏадита еза. Хьуьлла шайн Ӏарбой буй, шайн бусалба вежарий. Цигахь леха еза хӀокхара шаьш нохчий ду а ца бохуш шайн сийлахь цӀе. Тхан мотт а охьабилла беза. Тхо Ӏаддита деза, тхан Ӏадаташ Ӏаддита деза. Ӏадаташ дан а дац, Ӏедал олу цунах нохчийн маттахь. Ӏадаташ Ӏарбойн ду. Нохчийн Ӏадаташ дац, нохчийн Ӏедал ду. ХӀорш тхан кочара дӀабовла беза. Шаьш нохчий хуьлуш даций? Шаьш нохчаллах хаьддий, нохчий шайца буса ца беза хӀокхара. Нохчичун шен шичан маракхаьчча, хьан санна хачи чохь хӀума меттах ца йолу, хьо дукха вага. Хьо хуьлуш валахь нохчи хила, вацахь тхан мотт а, тхан Ӏедал Ӏаддадити, кӀур е хьо юкъера, хьо нохчи ву а ца бохуш. Цхьацца нах хуьлу соьга ас Мухьаммадан некъан Ӏиттарш еш, шича яло мегаш ду аьлла, масал далича, вай хьуна мичахь гина шича ялош бохуш. Шуна гуш ду хӀара. Тахана шуна ма-гарра хӀокху бусалба сага хӀума эхь ца хеташ, ма-дарра хьан боху вайга. Шен шичанна ша мара кхаьчча, шен хачи чохь дерг меттах долу. Кхана хӀокхара вайга маж ялаза волу кӀантана куьг дала а, цунна мара кхета а, цуьнга хьажа а ца мега бохур ду хӀокхара. Шен жимо вешин кӀант а эцна, аравала а ца мега бохур ду хӀокхара, шайн имам Ахьмада санна. И тӀехь тӀейогӀуш агӀо ю. ХӀара вай иштта дӀадахийтахь. Не дозволяется мужчине смотреть на постороннего красивого безбородого юношу, также не дозволяется смотреть на некрасивого безбородого юношу, но с вожделением, так что он смотрит на него и получает от этого наслаждение. Но бывают исключения. Если есть необходимость смотреть на него, как, например, он ведёт с ним торговые дела или он обучает его вопросам религии, то в этих ситуациях, когда есть необходимость смотреть на него, то ему дозволяется смотреть на него. Само е, юхадерза, шайн цӀа дуьйла, шаьш муьлш ду дагадаийта. Яц шуна сийлалла оцу гӀамаш юккъахь. ЦӀа хилла яц шуна, хира яц шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.